Аламай күн сыламынан, Арчы дьиэтэ саҥалыы сөргүтүллэн, тыыннанан, сырдаан, дьону-сэргэни көрсөргө аана аһаҕас. Итэҕэли норуот норуот быһыытынан тыыннаах хаалар хорук тымырын курдук өйдөөн-санаан, саха киһитэ күннээҕи олоҕор туһанарыгар анаан, сөргүтэр үрдүк соруктаах үлэлии-хамсыы сылдьар ытыктабыллаах Афанасий Семенович Федоровтыын кэпсэтиибитин алгыска кини хайдах бэлэмнэнэрин туһунан ыйытыыттан саҕалаатыбыт. Холобура, сарсын буолар буоллаҕына, киэһээҥҥиттэн уже толкуйдаан бараҕын. Тугу этиэхтээххин, тиэмэтин көрөҥҥүн, онно сөп түбэһиннэрэн айыыларгын, иччилэргэр маннык этэбин, онно күүс-көмө буолун диэн көрдөһөн, соҕотооһутан эрэн. Эбэтэр хаама сылдьан оннук толкуйдуубун. Тугун ол кэнниттэн оттон алгыс диэн оттон дьиҥинэн нойосустугу үөрэппэккин. Бэйэн өйгөр-санааҕар туох киирэринэн үөһээ айыыларгар, иччилэргэр хайдах тиийэргинэн, хайдах ситимнэһэргинэн онон тылын-өһүн тахсан кэлэр. Этин-хаанын барыта онно ууруллар. Атыҥҥа туохха да наадыйбаккын. Сыалгын-соруккун ситэр курдук бу эппит тылбын эрчиммэккэ саҥарбыт тылбын сатараалабакка сахалыы саҥарар саҥам бу айыылар уонна иччилэр туһаларыгар тахсарын туһугар уонна ол тылларым бу айылҕаҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэрин туһугар оннук этэ сатыыбын. Онтугум таарааһынай. Сорох кэмнэрдээх, үчүгэй кэмнэрдээх буолар, сороҕор кыайан арыллыбат кэмнэрдээх буолар. Ону хайыаххыный, син иннин диэки бара тураҕын. Алгыс төһө даҕаны табыллыбат кэмнээх буоллаҕына, тохтообокко барыта этиллиэхтээх. Кэлэҕэйдээбэккэ, хайаабакка. Онон алгыһы этэр дьоннор эрдэттэн онно-манна аралдьыйбакка, этэн-тыынан бардахтарына сүрдээх үчүгэй буолааччы. Биһи то үөрэтэр үөрэтиибит оннук алгыс тыына, алгыс тыла-өһө бу иччилэргэ, айыыларга, айылҕан сүрүн тыыннарыгар ситимнэһэригэр күүс, тирэх буоларын туһугар эһиги кыһаллыах тустааххыт диир этим. Онтукабыт хайдах буолар, оттон сорох оҕолор ылыналлар, сорохтор ох арааһынай буоллаҕа киһи диэн. Ким эрэ итэҕэйэр, ким эрэ итэҕэйбэт. Билигин билиҥҥи олоххо оннук дьон элбээн эрэр. Онон дьиҥинэн буоллаҕына эттэрэ-хааннара, өйдөрө-санаалара төһө даҕаны айылҕаҕа чугаһаабытын иһин сороҕор били утары этии сөбүлүүр дьон баар буолааччылар. Ол гынан баран отугулара син биир хаһан баҕарар этигэр-хааныгар тиийэн бэйэтин уһугуннарар, тилиннэрэр, өйдөтөр. Онон алгыс күүстээх. Мин былыргы алгысчыттартан улаханнык бу диэн көрбөтөҕүм. Ол гынан баран ийэм олох куруук алгыстыыр этэ. Хотонугар тахсан наар сүөһүтүн кытта кэпсэтэн, дьиэтиттэн кыһыл чоох таһааттаран, онно хобордооххо сыа, арыы, сиэл, сиэлгэ арыыны сыбаан баран туот сыт таһаарар этэ. Сүрдээх үчүгэй буолааччы. Оччоҕо дьэ сүөһүлэр онно уолуйбаккалар барыта этэҥҥэ чуумпуран туран истэр буолаллара. Саҥа төрөөбүт ньирэй иҥин саҥа төрөөбүт ынах ол туһугар дьэ сыт-сымар бөҕө таһарааччы. Ийэм тыла-өһө үчүгэй хомоҕой баҕайы буолааччы. Кини хомоҕойдо саҥарааччы. Онтон туохтарга ыһыахтарга былыр алгыс суох этэ. Биһи кыра эрдэхпинэ. Ыһыах буолла даҕаны сэбиэт дакылаата уонна боломуочунай эҕэрдэтэ бүттэ уонна аһааһын. Ордук. Төгүрүччү олорон эрэ аһыыр. Хата аһыырбыт үчүгэй этэ. Биригээдэннэ олорон төп-төгүрүччү олорон аһыыр этибит. Уонна үтүһэлээх этин ылан баран үтэһэтин маннык туох аһаабыт местаар анньан иһэҕин. Оччоҕо дьон туран барбытын гына көрдөххүнэ дьон оһуохайдыы сылдьарын курдук буолар үтэһэн. Ону үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол ол миэхэ хайта эрэ өйбөр хаалан хаалбыта. Тоҕо эрэ интэриэһинэй баҕайы. Оннук ханнык да иһиргэ уота буол дүссүннэр бэйэлэр оннук соруйан курдук оҥорор этилэр. Үс биригээдэ баар этэ. Ол үс биригээдэ бары төгүрүччү оччо үс курук үүнэн тахсар курдук буолар этэ. Оһуохайдааччыгыт? Оһуохайдаан да оһуохай бэйэбит оһуохайбыт наҕыл, сымнаҕас, киһи утуйан барар оһуохайа буолар этэ. Афанасий Семенович Арчы дьиэтигэр саха итэҕэлин төрүт билиилэригэр, алгыс сиэригэр-туомугар дьону уһуйбута ыраатта. 2012 сылтан курдук үөрэттим. Уопсай курс ыламмын. Оннутан син балачча элбэх киһи 6-3 киһи үөрэннэ. Ол онтон үксүлэрэ бары дьахталлар. Инньэ мин эр киһиэхэ наадыйар этим. То эр дьоннорум, баҕалаах дьонноро билигин республика биллэр алгысчыттар буолан эрэллэр. Онтон үөрэбин. Уонна да быраабылаларынан бэйэлэрин олохторугар даҕаны олохторо да тубуста, өйдөрө-санаалара да тубуста. Онон син тугу эрэ кинилэргэ тиэрдэр эбиппин диэммин испэр үөрэ саныыбын. Онон чэ билигин даҕаны бу сааспын баттаһа таарыйа үөрэтэ сатыам. Сахам дьоно бэйэлэрин өйдөрүнэн, санааларынан, дьоҕурдарынан айылҕаҕа чугаһаан үөрэннэхтэринэ сүрдээх сэмэй дьон буолуохтара дии саныыбын. Алгысчы сэмэй киһи буолуохтаах. Барытыгар-барытыгар кини үөрэ-көтө дьоҥҥо-сэргэҕэ аламаҕайдык сыһыаннаһар, сырдык ыраас хааннаах киһи буолуохтаах. Ол ону ситиһэ сатыыбыт. Үөхсүбэт, маатырылаабат, куһаҕан тылы аҥарбат, кырыыс тыл туттубат, барыта үтүө тылынан, кэрэ тылынан саҥаран, дьону сүрэхтэрин-быардарын нүөлүтэн, ол олоххо тардыһар гына онно иитэ сатыыбыт. Онон кэлэр да өттүгэр аҕыйах кэм устата үөрэппит киһи диэн баҕалаахпын. Тылы холбообот дьоннор кэлэллэр. Ол кэлэннэр оттон үөрэнэн киирэн бараллар. Хаамай ол тыл да буолбакка өссө саамай туоҕа туттара тугун туома диэн баар. Сиэрин туомун диэн туомугар буоллаҕына ону бу иччилэри аһатыы, айыылары аһатыы, сири-дойдуну аһатыы туохтан быраабылатын биллэхтэринэ эбээлэри илиилэрэ атахтара баран тыллара-өстөрө бэйэтэ тахсан кэлэ турар. Оннук буолар. Бэйэлэрэ сөҕөллөр. Хантан кэлэрэ буоллар дииллэр. Оннук. Онон ити сорох уонна тек урук уруку син сааһырбыт дьонно кинигэни иҥэн аахпыт буоланнар арыы хомоҕойдор. Онно ити литератураны элбэхтик ааҕыахтарын наада, олоҥхону ааҕыахтарын наада. Оччоҕо сыһыаннар уонна өбүгэлэрин өйдүөхтэрин бөһүөлэккэ үөскээбит өбүгэлэр дэрэ хайтахтарын тугун ону барытын билиэхтэрин наада. Холобура, сэрии иннинэ хайтах этэй, сэрии кэнниттэн хайтах этэй, онтон дьэ бу олох уларыйыытыгар хайта буолбуттарай. Ыллаха элбэх уларыйыылаах этиннэ. Урут буоллаҕына алгыһы олох кистээн алгыыллар эбит этэ. Ону ол кистээн алгыы то ол биһи окко сылдьаммыт алгыһы просто эһэм аһаа эрэ диэн билэр этибит. Бу эһэбит аһаата диэн отугар онно килиэппит аҥаарын онно биэрэбит. Оччо хачча эрэ топпут, үөрбүт-көппүт курдук буолааччы. Онтон дьэ ол сирдэтэммит ол дьоннорум эрэйдээхтэр отчут кырдьаҕас дьоннор бары үөрэллэр этэ. Ол бу эдэр дьоннор оһоххутун аһата сылдьар буолун, оччоҕо уһуннук дьоллоохтук олоруоххут. Биһи аҕана аспыт да уоҕата туохпутун биэриэхпитий диэн инньэ гынан сүөһү да түүтүттэн, сылгы да түүтүттэн ылан кымаахтаан уоппутугар биэрэр этибит дэһэллэр этэ. Онон былыр-былыргыттан саха омук бэйэтин тугун төһө даҕаны ол таҥара православнай киирбитин иһин кириэстэммиттэрин иһин син биир бэйэлэрин итэҕэллэригэр бэйэлэрин туохтарын сиэрдэрин туомнарын толороллор эбит. Ото ол толороннор баччааҥҥа да кэллэхпит дии. Хаам үөрэрим диэн архыыпка суруллуутугар онно бэһаам элбэх туохтан материаллар бааллар. Олору үчүгэй өссө чиҥэтэн үөрэтиэхтэрин наада. Ол үөрэттэхтэринэ бу эдэр ыччаттарбытын атын туохтарга былдьаппат курдук. Бэйэлэрэ бэйэлэрин итэҕэллэрин, бэйэлэрин сиэрдэрин-туомнарын үөрэтэллэр быдан күүстээх. Холобура, биһи сахалар итэҕэлбит суох дииллэр даҕаны, уопсай тугунан саамай үрдүкү, саамай чыпчаал итэҕэллээх биһиги. Тоҕо диэтэххинэ, биһи сир сир ийэттэн иитиллэн тахсыбыт дьон буоларбыт быһыытынан айылҕабытыгар чугаспыт, айылҕабыт тыына биһигини кытта биир тыыҥҥа киирсэр. Тоҕо диэтэххэ, ханнык баҕарар дойду иччилээх, туохтаах, аньыылардаах, ол иһин онно сыһыаннаһан олорорбутугар бу туох саха омук бэйэтэ билбэтинэн даҕаны син биир айылҕата сүгүрүйэр. Онон эдэр ыччаттары ити үөрэтэр ордук буолара буолуо. Куһаҕан арыгыга, наркомаҥҥа, табахха сыһыарбакка үчүгэйдик үөрэтэр, иитэн таһаарар буолларбыт буоллар сүрдээх үчүгэй этэ. Тибилигин цифровой тугунан үлэнэн баран үлүһүйэн эрэбит. Ити сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй. Ол гынан баран итиннэ сиэрдээх-туомнаах бэйэлэрин бу айылҕаларын туор сөп түбэһиннэрэр үөрэҕи эмиэ ыыталлар эбитэ буоллар сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Холобура, спортсменнарга даҕаны спортсменнар бэйэлэрин кыайыыларын эрэ туһугар сылдьаллар, дьиҥинэн буоллаҕына айылҕаларын туһугар айылҕаларыгар үҥэн-сүктэн, үөрэн-көтөн, аһатан-сиэтэн сылдьаллар буоллар өссө күүһүрэн хас эмэ чемпион, олимпийскай чемпионнар баар буолуо этилэр. Хайдах алгыахтарын нааданы? Холобура, дьиэ кэргэҥҥэ, бу ыалга Сыыһата диэн туомугар хэпчэ. Оһоҕо аһатар буоллаҕына илиитин иһинэн аһатыллыахтаах. Сөп. Онто илии таһынан аһатар буоллаҕына олар ата былыргыннан абааһылар аһатар. Абааһылар үөрэллэр диэн. Сөп. Отон туох де ити чэй кутаҕын де. Чэй кутар буола кутан бараҥҥын манна олорор киһиэхэ илиин таһынан биэрбэккин. Илиин иһинэн чэйгин бурдук биэрэҕин эбэтэр маннык бурдук туохтан илин иһинэн эмиэ биэрэҕин. Илин таһынан олох былыр биэрбэттэр этэ. Мин кыра эрдэхпиттэн дьоном онно олох сөбүлээбэттэр этэ. Или ийэм куру ийэм наһаа туһата этэ өйдүүр этэ сиэри туһун ыллаҕа тутуһар этэ. Ото аҕам буоллаҕына бэйэтэ туспа эмиэ туохтаах сиэрдээх туомнаах туох салама ыйыыр этэ соҕотоҕун. Онно ол биһи таспыта күүстээх удаҕан араҥаһа баар этэ. Ону ол уматан испиттэрэ. Онтон ылдьаҕай куттанар этэ. Олох ол сиргэ олох хаамыман, тыытыман, олох көрүмэн диэн. Ол туһунан мин суруйбутум, ону кинигэҕэ баар. Ону туох диэн кыра эрдэхтэриттэн тутта үөрэннэххинэ оннук тугун барыта тахсан кэлэн оччоҕо олоххор олоҕун чэпчээн иһэ олоҕун ыраас буолан иһэ ол хайтара санаан этин-хаанын уһуктан өйүн-санаан ырааһыран кэлэн иһэр онтон биирдэ сыыһабыт илин таһынан туттамана онтукаан күнү быһа саныы сылдьыаххын сөп куһаҕаны оҥордум диэн ол иһин ити илии илии иһинэн илии тугунан оҕону ти илии иһинэн аһатыл ким да илиитин тиэрэ тутан аһаппат Уонна буолнай буоллаҕын дии аҥардас чэй чэйигэ ыстакааннарын ордук урут бүлүүһэ диэн баар этэ. Бүлүүһэ чэй куттамаама бүлүүһэннэ бу иһэллэр этэ. Ол иһэн бараннар чэйдэрэ бүттэ даҕаны иһиттэрин хороччу ууран бараннар бу да умса уурбаттар. Умса уурдахтарына уолаата кини астымматах куһаан хаһаайка эбиккин диэбит курдук. Бу дуба анньам иһээччилэр. Ону оҕонньоттор эмиэ бааллар этэ. Араас оҕонньоттор бааллар. Ону мин наара ол иһити хайта ууралларын онно кэтэһэн тахсар этим. Бу биһини сөбүлээтэ дуу, сөбүлээбэтэ дуу диэн. Ону аҕам ону иһитин умса уурбут киһини бу гына ол кэнниттэн кэпсэппэт. Ол ыйытта да аһаҥарбат. Тугу да оҥорбот буолаалаллар. Ол знак туоҕа эбитэ. Онтон ыалдьыт киирдэҕинэ, аан бастаан ыалдьыт киирэн баран, күнү быһа онно кини таҥаһын устан, тэбээн, тэбээн, бэргэһэтин быатын сууран тэбээн, тэбээн, атаҕын тэбээн, тэбээн баран оһоххо кэлэн баран илиитин сараччы тутар маннык. И уонна дьэ онуоха ким да тугу да оҥорбот. Онтон дьэ Ыаллар кэпсээҥҥит диир. Онно кэтэҕирин сытар оҕонньор буола этэр. Эмиэ саҥарбат. Өр баҕайы буолан суох эн кэпсээнин диэн. Онтон дьэ эй миэхэ да туох да суох диэн. Дьэ онтон айахтара аһыллан уһун түүнү быһа кэпсэтэн тахсаллар. Онон ол быыһыгар бэйэлэрин икки ардыларын бу хайтах киһи киирбитин дьиэлээх киһи бу хайтах ыаллар олороллорун ыалдьыт киһи бэйэлэрин туохтарын өйдөрүн-санааларын билсиһэн уже психологиялара үлэлээн туохтаан киирэн бараллар. Уонна дьэ үчүгэй ыаллар эбит диэн хонон өрөөн барааччылар. Оннук эмиэ баарыта былыргыга. Оччоҕуна алгыска кэлбит дьоннору итиннэ барытыгар үөрэтэр буоллаҕыҥ дии? Барытын. Арааһы барытын үөрэтэҕин. Үчүгэйи да үөрэтэҕин, куһаҕаны да үөрэтэҕин. Киһини көмүүнү кытта туох баарын билиэхтэрин наада. Биһи өбүгэлэрбит киһини уматаллар этэ. Туоҕа дууһата түргэнник туоха тиийдин диэн. Петр Вонопатьевич Слепцов Таатта туо этнографа баар этэ былыр Ойуунскайга Улуу Кудаҥсаны бэлэхтээбит киһи. Ол киһи суруйуутугар онно суруллан турар. Былыр сахалар өлбүт киһилэрин мас чөмөхтөөн баран уматан биһэллэр этэ диэн. Оччоҕо бу дууһата түргэнник ыраастанан, куһаҕаны тугу куһаҕаны саҥарбыта, оҥорбута барыта ыраастанан үөһэ барар диэн. Кэлиҥҥи кэмҥэ дүҥүрдэнэн, дьону эмтиибит, дьиэни ыраастыыбыт, айылҕа тэтимин тэҥниибит диэн үлэлиир эдэр дьон элбээбиттэрин көрө-истэ сылдьабыт. Мин итини бэйэм испэр киллэрбэппин. Ойуун дүҥүрэ диэн олох туспа туох масктан оҥоһуллар. Билигин сакааска фанеранан оҥороллор. Ойуун маһа диэн олох атын буолар. Оннук дүҥүрдээх киһи баарын билин билбэппин ойуун дүҥүрдээх киһи. Тоҕо биир-икки баара буолуо, атыттар гэнэ бүтүннүү фанера дии. Эбэтэр тиит да буолтун иһин атын тииттэн оҥороллор. Онон буоллаҕына уонна ити төһө туһалыырын билбэтим. Ол гынан баран улаханнык туһалаабата буолуо. Тыас, звук эрэ быһыытынан туттуохха сөп. Холобура, музыкальнайга ону туттуохха сөп. Ол гынан баран наһаа ойун, ойун тугун туттубакка дүҥүрү араас фигураннан оҥорон оҥоруохха сөп. Онтон ити удаҕан буоллум, ойуун буоллум диэбит дьоҥҥо мин тоҕо эрэ сөпсөспөппүн. Дьиннээх ойуун бу баар диэммин кими да көрө иликпин. Урут көрөр этим. Көрбүтүм, кэпсэппитим, кинилэр кыырыалларын, кинилэр туохтуулларын, кутуралларын, эмтииллэрин барытын көрбүтүм. О, холобура Никона оҕобу анаабытым кини дүҥүрэ да уох барытын кыайар этэ. Кульбертинова Моторуона сүрдээх кыахтаах эмээхин этэ, эбэҥки эмээхинэ Иенгера. Мин ону көрөммүн олох сөхпүтүм. Эдьиий Биэрэни көрбүтүм, кинини эмиэ кини дүҥүрэ да уһуох тылын тылын туһунан иччитинэн сүрдээҕин алгыһан эмтиир этэ. Онно көрөммүн сөхпүтүм. Күһүҥҥү, кыһыҥҥы, һааскы уонна сайыҥҥы алгыстар диэни арааран оҥорор буоллугут дии. Итиниэхэ бу туох уратылаах алгыстар? Ити күн-дьыл туоҕа холобура хараҥа сырдык тэҥнэһиитэ, сырдыкка тахсыы, вот онно били Ньукуолун саҕанааҕы туохтар саамай күөххэ үктэнии, вот от үлэтигин саҕана барыта оннук чообуллан кимин аан алахчы эбэ хотунун буоллаҕына саамай туоҕа кини алгыһа тиийимтиэтэ туох от-мас көҕөрүүтэ онно уһуктар диэн ааттыыллар. Усуйунан алгыс саас барара быдан күүстээх уонна ылымтыылаах буолар дииллэр. Билигин буоллаҕына бу Арчы дьиэтэ тутуллубута ыраатта сүүрбэттэн 101 сылы буолуохтаах. Ол тухары ремонт иһин диэни көрбөтөҕө. Онтон дьэ быйыл 24 сылга ремонт оҥордулар. Ол оҥорбуттара хайтара саҥалыы таҥныбыт, саҥалыы симэммит курдук буолбутуттан сүрдээҕин үөрдүм. Уонна ыраас, онон бу Арчы иччитигэр аналлаах. Бу дьиэҕэ кэлбит дьон бары ыраастанан, арчыланан, дууһалара чэпчээн, өйдөрө-санаалара ырааһыран тахсарыгар күүс уох буоларыгар бу ол туһугар алҕаан алгыс оҥоруохтаахпыт. Биири этэбин, дьоллоох буоллунар, эрэйгэ муҥҥа тиксибэтинэр. Киһи буолан кэскиллэрин, оҕолорун урууларын иитэн, киһилии иитэн бу дьоҥҥо норуокка таһаарар дьоннору ииттинэр. Уонна ханна да тиийбиттэрин иһин, ханна да барбыттарын иһин эйэҕэс, сайаҕас санааларын хаһан да киэр хайыспатынар, дьоллоох буоллунар, доруобай буоллунар. Өлүү-сүтүү аҕыйаатын, оһол-моһол чугаһаабатын, барыта быйылгы кыстык кинилэргэ сырдык, ыраас буоларын туһугар барбыт уолаттарбыт этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр бары сарсыарда турдубут даҕаны ойон турбутугар онно санаан туруоххайын. Сүүһүнэн тыһыынчаннан киһи оннук бары бииргэ санаан уһуктан көрдөстөхпүтүнэ баҕар анал байыаннай дьайыы тохтуо диэн ити баҕа санаалаахпыт. Арчы дьиэтигэр ый хаамыытынан, күн-дьыл эргииригэр сөп түбэһиннэрэн алгыстар, араас атын тэрээһиннэр ыытыллаллар. Баҕалаах дьон кэлэн кыттыаххытын сөп диэн ыҥырыынан биэриибитин түмүктүүбүт.